叫冯丹，我来自中国沙巴这边的气候是属于热带雨林气候，四季如夏。沙巴这边的食物和中国是不同的，但是还是在大家可以接受的范围内。由于这边的气候是蓝天白云衬大海，所以我选择留下就读于 AMC College。 这个学院是一个多项目课程以及多文化种族的，这边的师生很友善，对我有很多的帮助，都是以实际题材做教学。如果您想继续深造您的学业，请登录我们的网站。谢谢大家，期待与您沙巴相见。Hi, nama saya Vanessa Jercai. Saya dari Indonesia, Sulawesi Selatan. Perasaan saya selama tinggal di Malaysia Sabah sangat senang karena bisa mengenal budaya baru, makanan baru, dan juga cuaca yang agak lebih panas dari Indonesia. Dan perasaan saya selama kuliah di AMC College sangat senang karena bisa kuliah di sini, melanjutkan pendidikan saya, mengenal bahasa yang sebelumnya saya tidak pernah dengar, dan juga dosen-dosennya yang mengajar di sini sangat membantu dalam perkuliahan. Jikalau kita tidak mengerti, mereka akan menjelaskan secara terperinci. Dan buat teman-teman di Indonesia, dimanapun kalian berada, yang ingin bergabung bersama saya di AMC College, silakan hubungi website. Salam dari AMC College.